Ah mais non, ça se passera pas comme ça, comme tu penses. Ah mais non, ça se passera pas comme ça, comme tu vois. Tu m'as promis un mariage. Tu m'as promis un mariage. Tu m'as promis un mariage. Sache que tu m'as promis un mariage. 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 Sache que tu m'as promis un mariage. Parce que jusqu'à présent rien n'est fait. C'est pourquoi je m'inquiète. Parce que jusqu'à présent rien n'est fait. C'est pourquoi je m'inquiète. Parce que jusqu'à présent rien n'est fait. C'est pourquoi je m'inquiète. Ce que tu m'as promis, c'est un mariage. Bonjour à tous. À l'état civil, c'est Fallet Diarma, alias Tibico, artiste, auteur, compositeur, spécialisé en matière de reggae, le reggae lingo. J'ai commencé la musique en 2000, en 2000 où la crise a commencé en Côte d'Ivoire. J'étais dans un groupe de trois jeunes garçons où j'étais le lead vocal. Bon, le groupe s'est cassé après pour des histoires. Et moi-même, j'ignore jusqu'à présent, je ne sais pas pourquoi, je me suis laissé. Mais tout est dans la même équipe. Et j'ai décidé de faire une carrière solo avec le reggae. Donc j'ai commencé à faire le reggae et j'ai fait un album en 2015. Et l'album se comporte très bien aujourd'hui. Je n'ai pas de problème, tout va bien. Au niveau de mes amis, on s'appelle, on a gardé des bonnes relations, nous sommes toujours ensemble, on se voit. Seulement ils veulent revenir, ils veulent reprendre la musique avec moi. Bon, pour moi déjà, mon producteur a voulu que je fasse une carrière solo. Donc, on fait comme ça avec. Ok, donc j'ai choisi le reggae. J'ai fait un album de 6 titres. L'album était dans ma main, je ne savais pas où il faut partir. Et c'est comme ça que j'ai contacté Zouglou Non Stop. C'est eux qui ont commencé à faire ma promo. C'est suite à ça que je suis allé au Sénégal. Je suis allé à San Pedro, parcourir un peu, faire un peu la Côte d'Ivoire. Et aujourd'hui, l'album se comporte bien. Pourquoi Stibico et pourquoi j'ai choisi le reggae? J'ai choisi le reggae parce que c'est une musique qui me plaît beaucoup. C'est une musique universelle. Parce que depuis l'enfance, mon père aimait écouter Lucky Dubé. Donc c'est cette philosophie-là qui est restée en moi, qui m'a conduit vers le reggae. Et Stibico, juste pour rendre hommage au Sud-Africain Stibico, pour ses actions, pour ne pas qu'il soit oublié par cette génération. C'est pour ça que j'ai pris ce nom. Sinon, je pouvais prendre un nom de l'Ouest. Je pouvais m'appeler Dubé, mais j'ai préféré prendre Stibico pour rendre hommage au Sud-Africain. J'ai fait un album de 6 titres où je parle de la guerre en Afrique, où je parle aussi de l'amour. Mon album parle de tout. Faits de la société. Un album, j'ai parlé de la guerre parce que aujourd'hui la guerre met l'Afrique en retard. En même temps, j'enseigne aussi la philosophie d'aimer son prochain. Je parle beaucoup de l'amour dans mon album. Et c'est cette chanson d'amour que le public aujourd'hui qui joue partout dans les maquis, dans les bars, les gens choisis, qui passent partout sur les différentes chaînes. La musique m'a ouvert beaucoup de portes. Grâce à la musique aujourd'hui, je voyage facilement. J'ai beaucoup de personnes, j'ai beaucoup de contacts. Je passe aujourd'hui, je ne passe pas inaperçu. Tout le monde parle de moi, des gens me connaissent. Je ne suis pas rentré dans la musique pour me faire des millions, non. Je rentre dans la musique pour me faire, de véhiculer mes messages. C'était ça mon objectif préféré. Voilà. Ah mais non, ça se passera pas comme ça, comme tu penses. Ah mais non, ça se passera pas comme ça, comme tu vois. Tu m'as promis un mariage. Tu m'as promis un mariage.
Tu m'as promis un mariage. Sache que tu m'as promis un mariage. Parce que jusqu'à présent, rien n'est fait. C'est pourquoi je m'inquiète. Parce que jusqu'à présent, rien n'est fait. C'est pourquoi je m'inquiète. Ce que tu m'as promis, c'est un mariage, c'est qui ferait mon bonheur. C'est un mariage. Le continent africain n'est pas un champ de bataille. Ce continent africain n'est pas un champ de combat. Ce continent africain n'est pas un champ de bataille. Et toi, Occident, grand Africain d'âme, vends tes armes ailleurs. Il y a la guerre au nord, guerre au sud, depuis des décennies. Il y a la guerre à l'est, guerre à l'ouest, depuis des décennies. Et quand j'ai crié au secours, personne pour intervenir. Ce continent africain n'est pas un champ de bataille. Ce continent africain n'est pas un champ de bataille.